ngasi si ayo angambadagi hongna Imphal West ki Commando personnel singna duty toba tolaga makuta pariba khulai thaduktuna gun down tobagi khongjang jansilakraba matung Imphal East BIshnupur Kakching Thoubal na chingba hariba Commando personnel singna su makoigi khulai singa du thadolaga gun down tobagi khongjang adu sansing khare hariba thodo si kari maramdagi tholokpano haiba chapchana khamba mangamdraga sungarang asi Imphal West ki additional SP oina laiba moirangtem Amit amadi mahaki escort yauna sakang daba khulai paiba singna phaba punbagi thabak chathabaga loinana hariba Imphal West ki additional SP oiriba Amit ki Imphal East ki wangkhaida leiba maki mayumda sakang daba khulai paiba singna nomai kapsin duna thonindaba thodok thokiba aduda thabak haiba tare lokhati haibaga mari lenana hariba Commando personnel singi khongjang asi changsilapa oigani haibi wafam tonga tonga mai kekadagi thamlakli masina maram oraga ain hujuk panjakriba ain hujuk fawda phangi bai tare tonga tonga Commando personnel chingna makhoi khulai thadobugi khongjang asi changsilakibani hari bai na panbadu khonatana khoi tonga tonga studio personnel kaya ama swa hari ba khongjang asi saru yarak bagi oithokpadusu lai hari ba khongjang asi losanaba tonga tonga officer singi makadagi wari sanaduna yanaba purakna ba khona wafam su lairi adubu orakli film asida ngasi Manipur da tangdu lai tada film ama da lairi bani asigumba tangkang da hari ba khongjang ama lakpa haibasi yam taraina lofam di thokte maramdi akoi community singi makadagi tonga tonga jaga sing da su akan mamong da khut tha khibak thodok laikre aduna asigumba tanja asida hari ba film ama lakpa haibasi Manipur la ngamni mari lema pudamana yengsim famdi thui hoji ore film asi kari dagi oirakli bano kari tauragadi akoi hari ba film asi tangdu leitaba ngamgadage control to ngamgadage loshim ngamgadage habsu khana babadi mathau tare ngasi si Manipur Legislative Assembly gi mifam pangthok pa hoba numitchu oiri bani aduna masidaida lengaki makeri kari thabak pakha kadurubna habdudi akoi khangma ngamdragasu kari development lake habdudi akoi lairiba miam punamangna yengbadudi mathau tari makhata na singba thonundaba thudok sing asi thoktana mari lendaba sing honaba tangai fade haibo ofalji thamjabgolna hiram sing matangda paudam jariba naurem tanoranjan Imphal